Hej, tikilluaritsi. Ullumikkut Nuuk Centerimukassuugut, Nuuk Centeri ammaanersiortussaagami. Ima, stativeqartaraluarama stativeqarnanga massakkut immiussissuunga, taamaammat aalalaarsinnaavoq. Sila eqqaarusuppara sila siallermat, silami immiussivallaartussaanngilanga kamera sequmikkusunnginnakku. Kisianni Nuussuarmiippugut massakkut sila siallernermik. Taava massakkut qulinnguleriarmat Nuuk Centerimukalerpunga. Neriuppunga oqalugiartut arlaat angumerilaarsinnaassallugu qulinngulivikkama Nuussuarmiillungalu. Ima Nuuk Centerimut ingerlariarutta. Inuit amerlanerit isaareersimapput, matu ammareerlutik sialleriarmat kingusinaarniarsarerluaannarama. Taava massakkut iserluta alakkassuaq. Aa, inuppassuit. Ja, maannakkut inuppassuit akornanniippunga. Inuppassuaqangaarmat sumunngassanerluni aallaqqaammut nalunarpoq, kisianni Synoptik eqqaaniippunga. Takusinnaasattut inuit malillugit malinnaarusaannassuunga. Ja, inukinnersiueriarlunga maanga pivunga, massakkut qulaaniippugut. Eqqaalaarsinnaavara nunatsinni aatsaat taama pisiniarfimmi angitigisumik ammaasoqarmat. Taavalu assigiinngitsorpassuit eqqartortarpaat parkeringspladsili. Nunatsinni siullerpaaq shoppingcenter. Taava qulaani immaqa qanoq isikkoqarnersoq takulaariarutsigu. Massakkut pisiniarfimmi Onlymiippunga, inuppassuaqarpoq. Ima ammaanersiorneq iluatsilluartutut taaneqarsinnaavoq. Ima inuit 2000 sinneqarput Nuuk Centerimiittut. Aamma illorsuugami, imatut inissakilliortutut taaneqarsinnaanngillat. Hello. Hello. Pisiniarfissuaq qassinik pisiniarfeqarnerpoq nerisassaarniarfeqarlunilu aamma. Inuppassuit isigisaarnermut paatsiveeruttaarpara qanoq oqilussanersoq. Ja, massakkut inukinnerpaaffiup nalaaniippunga puullaaqinarnermik. Inupparparpassuaqarami. Manna 26-nik pisiniarfeqarpoq. Taava pisiniarfiinnaanngillat ilai atisaarniarfiit, nerisassaarniarfiit, niartarfiit, ima Synoptikki, naasuerniarfik, atuagaarniarfik, Matas assigiinngitsorpassuit. Taava nujaleriveqarpoq aamma. Taava massakkut inissisimaffiup aviiseeqarfiup nalaaniippoq. Inukinnerpaartarigunarpaa, pisiniarfeqarpiannginnami manna. Taava aajuna takusinnaavarsi. Naqqa ima isikkoqarpoq, taava pisiniarfiit assigiinngitsut takananiillutik. Taava qulaa massakkut sumiiffiga. Naa, 28. Aajuna. Maaniippunga. Immaqaluunniit uaniippunga. Pisiniarfimmi taama ammaanersiornermi aatsaavissuaq peqataavunga, immaqa kingusinaaraaraluarlunga siallernermi atortorissaarutikkalu ikittunnguullutik. Kaaveruusaassuara, qanoq taassanerpoq. Kaaveruusaassuarput suni pisiniarfeqarnersoq takullattaajutigalugu, filmiliornissara akuerisaasimagaangat. Ingerlaqqeriarutta. Massakkut pisiniarfissuup qeqqaniippunga majuaqqani. Kangersuaani. Taava maani eqqaarusuppara aamma, hjemmesidiani atuarakku, qanormaa, gavekortinik tunniussisoqarsinnaasoq taava pisiniarfinni tamanna atorsinnaallugu. Taava iluaqutigivaa pisiniarfiit maani amerlaqimmata, nammineq pilerigisat malillugu pisiniarsinnaammata korteerannguamik tunisittarput, taava Dankort akiliutitut atorsinnaallugu. Takusinnaavoq qanoq imaqartiginersoq. Taava taanna atorlugu pisiniarfik sorlerluunniit maani Nuuk Centerimiittumik atorneqarsinnaalluni. Taava soorlu gavekorti taanna tamanut atorsinnaariarmat tunniussassatut piukkunnartorujussuuvoq, soorlu nalugaanni suna amigaatigineraat imaluunniit nalulerukku suna tassunga inummut tulluarnersoq. Taava maanga piseriarukku tamanut atorsinnaasumik tunissuteqassuutit. Massakkut Nuuk Center anisarfianiippunga. Takutissinnaasakka takutippakka, ilai takutippianngitsoorlugit, ilissi aamma nammineerlusi takusinnaaniassagassiuk. Qujanarlu iseqatigisinnaagassiga. Takoqqikkumaarpugut aasiit. Ajunngikkisi. Bye.